Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws thoob qab ntuj na, kuv yog Tshuaj Teej na. Kuv los hais txog ib qho cov xov xwm hnub ib hais txog qhov kws Hmoob Nyab Laj zij poj niam na. Hnub vas thib, vas xaum vas thib tas los no kuv mus rau lub teb chaws Xa Pas, kuv thiaj mus nug tag nrho lawv cov keeb kwm, mus nug rau lawv cov kws hais tias ua cas lawv thiaj zij poj niam ntawd na. Ces lawv yeej hais tus laus tus hluas tus txiv ntxawm cov niam ntxawm cov kuv mus nug tas lawv hais tias tej tug yog lawv sib tham tas lawv thiaj mus zij na. Ho tej tug ces cia li mas zij dawb dawb xwb, ua tsis tau cas. Ces hais qhia nej sawv daws na, raws li kuv paub mas cov Hmoob nyob teb chaws Xa Pas ntawd mas tseem coj li peb no ib ntshe yog pua xyoo 1950 los tsis tau txog xyoo 75 ntawd thiab. Muab cov tub saib loj dua cov ntxhais, es tsis tso cov ntxhais mus kawm ntawv li, cia cov ntxhais nyob ua liaj ua teb xwb tsis tso mus kawm ntawv li. Loj me ntsis 15 xyoo ces mus yuav txiv lawm. Leej twg zoo nkauj zog ces 15 xyoo ces mas zij lawm. Mas zij ces quaj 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 qhov muag o tas los hais tsis tawm, niam txiv tsis pab foob li. Tus ntxhais los xav foob los tsis muaj lub tswv yim tsis muaj lub peev mus foob tau thiab. Qhov no mas yog qhov kws peb tseem muab cov ntxhais saib qis dua cov tub. Kuv qhia rau cov phooj ywg sawv daws lawv sib nug nug kuv tias ua cas peb nom tswv tsis hais no, qhia cov ntawd paub tias li ntawd lawv lub teb chaws no lawv tseem coj li no, tseem muab cov tub saib loj dua cov ntxhais, tsis tso cov ntxhais mus kawm ces no ces cia li tsis tso ntxhais kawm tias kawm tas, tus ntxhais kawm tas lwm hnub es cia mus ua lwm xeem neeg no na. Tsis nrug yus nyob, yus yuav tsis tau vam nws no ces cia tsis tso mus kawm lawm. Ces ua li no ces peb cov ntxhais ces thiaj li raug quab yuam raug ub raug no los nws foob tsis tau, niam txiv los kav liam xwb, tsis hais li. Qhov no mas kuv muab ntau nqe los mas ua tsis yog na. Peb cov niam txiv no muab coj kev cai laus dhau thaum ub lawm. Thiab peb muab ntau mas li ntawd mas yog tseem tsis tau yog ib yam peb Hmoob hais tias vaj huam qhov cov txiv neej thiab cov poj niam tsis sib luag na. No mas pab cov ntxhais tu siab tshaj plaws thiab. Kuv kuj yog ib tug Hmoob thiab, tiam sis peb sab no peb tsis coj li no, peb sab hnub tuaj peb sab nyob rau xeev Xeem Las no peb tsis coj li no. Peb pauv lus ntev lawm. Peb yuav mus coj ib tug poj niam, peb mus zij ib tug poj niam mas peb hais zoo zoo tag mas peb mus coj thiab, peb mus coj nws hmoov tsis muaj, nws dawm taw nws ntog peb twb tsis yuav thiab. Tsis yog peb zij lawm, peb yuav hais zoo nws nrog peb luag xwb. Ho lawv cov ntawd mas lawv hais zij thiab, ua li ntawd mas niam txiv tsis pab foob thiab. Niam txiv tias qhov no puas ua tsev yuav tsis puas thaum keeb kwm puas thaum ub lawv ua li ntawd no mas zoo li kws lus Nyab Laj hais tias qhov no foom tus tawm kuav no, tiam sis yog lus Nplog mas yog hib khoom pas phe ni. Lus Nplog mas yeej yog hais li ntawd, tiam sis kuv raws li kuv xav mas yog cov txiv lawv tsis hais, niam txiv tsis hlub cov ntxhais, tsis tso mus kawm, thiaj li ua peb cov ntxhais mas quab yuam los twb foob tsis tau. Tej tus chim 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 lam mus ua lub neej kws lwj siab ntsuav los lawv cia kav liam xwb. Ua li no mas kuv saib mas tsis ncaj ncees. Ho cov kws lawv hais zoo zoo es lawv lam mus ua si, lawv lam mus sib zij, lawv twb hais zoo zoo cov ntawd kav liam, yog lawv tsis foob thiab. Ho yog ib qho, yog qhov ob mas kuv hais mas muaj ib co mas lawv kuj nyiam ua li ntawd thiab na, thaum lawv tsis foob tag nrho peb ib tsoom Hmoob thoob qab ntuj no, cov poj niam kawg hais tias tawm tsam kawg tsis quas zij tsis quas yog txiv neej mus zij cov hluas nkauj na. Muaj tsawg tshaj plaws na, yog li kuv pom li yog ob tug los tiag los li ntawd luag hais xwb na, cov ntawd yeej tsis muaj ib tug hais li na. Qhov ib mas yog lawv tsis mus kawm es lawv tsis txawj ntse os, es lawv tsis paub hais os. Ho qhov ob mas yog lawv nyiam ua li ntawd. Nej mas yeej muaj ob qho no xwb. Mas yog raws li kuv paub mas yeej yog qhov kws tsis tau mus kawm ntawd, tsis paub hais, hais li cas los hais tsis tau, ua li cas ua tsis tau, niam txiv los tsis pab, nej nug tsis pab. Yog li ntawd yog muaj ib hnub lawv tseem muab nej tus muam ua tuag kiag ntawm nej qhov muag los nej yeej tsis pab hais li lawm ntag. Qhov no mas kuv xav mas yeej tsis zoo kiag li na. Cov kwv tij neej tsa na, qhov no kuv qhia nej sawv daws tias kuv mus lub teb chaws no los kuv mus nug lawv ntawd qhov kuv nug lawv tus laus tus hluas kuv nug lawv, lawv hais li ntawd kuv tu siab tshaj plaws. Tom qab no mas kawg mas kho tau mas yuav tsum mus tso cov me ntxhais mus kawm ntawv. Niam txiv tsis hais, cov nus tsis hais los lawv zij rau yus, yus foob xwb. Ua li ntawd xwb, yog yus zoo siab no ces kuj tsis ua cas thiab mas yus tsis zoo siab lawv zij rau kuv foob xwb. Ho tshuav ib nqe ntxiv na, cov kwv tij ntau tus lawv comment rau kuv sau kuv qhov video ua ntej na, lawv hais tias tij laug, es koj yuav kawm tav twg mus kawm, kawm tav twg thiaj tau luag thiaj foob tau lawv thiaj mag no. Kuv teb koj phooj ywg na, nws tsis yog kawm kiag luag, tsis yog kawm kiag luag cia li foob kiag ces raug kiag tam sim no na, kho kiag tam sim no tsis tau na. Tiam sis peb muaj cov ua ntej ib yam lus Nplog hais, peb muaj cov ua ntej ua npuab hiab, cov tom qab peb kawm luag peb pob kas tua, peb ho lus Nyab Laj hais peb pom cov ua ntej peb kawm luag peb foom ngwg thiab peb npam thees peb tom qab cov xeeb ntxwv tom qab peb tso mus kawm tso mus ub no mus kawm, txawj kawm ntse kawm ub no na. Kawm li ntawd ces peb thiaj kho tau peb lub neej Hmoob thiaj kho tau qhov kws mag quab yuam thiab kho tau qhov kws tsis zoo rau peb ib haiv Hmoob. Ces qhov twg los yog peb kawm txawj ntse lawm ces peb kho qhov ntawd mas ngaib os, ho yog peb tsis tau mus kawm tsis ua dab tsi ces muaj ntsis nyuaj rau peb na. Peb hais qhov dab tsi los tau, tsis kawm ces hais hais tsis tau, xav hais los kuj hais tsis tau. Ib yam Kaus Loos hais, Kaus Loos twb tas xav xav los ua tsis tau, xav xav los ua tsis tau no, ces yeej ua li ntawd tas li xwb. Yog tau mus kawm lawm, tau mus kawm tso me tub me nyuam mus kawm, kawm tag los tshuav kawm ntxiv, kawm tag los kawm ntxiv, kawm phwj rau yus lub neej, phwj rau yus lwm haiv neeg los phwj rau lwm, tsis hais peb cov Hmoob los yog dab tsi yog lwm haiv neeg los yog ib tug ua saib tsis taus yus na. Ua saib tsis taus yus, yus tau hais tau ub tau no. Tsis yog tias koj kawm, kawm rau es koj yuav qhia leej twg, koj kawm rau koj qhia leej twg. Yog koj qhia tau mas zoo, yog qhia tsis tau ces rau yus tus kheej siv. Li no xwb os, sib ntsib dua mej ib tsoom phooj ywg sawv daws thoob qab ntuj na. Leej twg muaj dab tsi los nug kuv tau na, pab subscribe kuv, thaum twg muaj dab tsi muaj xov xwm dab tsi ces kuv tso kiag nej thiaj pom na. Sib ntsib nej sawv daws ib tsoom Hmoob thoob qab ntuj na. Hnub no ces kuv hais tseg tso no, lwm hnub yog muaj dab tsi ntxiv, kuv paub dab tsi ntxiv kuv mam rov qab hais ntxiv rau nej sawv daws nug na. Sib ntsib mej sawv daws na.